Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sagung itu mati rahayu Den Boyo. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur kehadirat Allah yang Maha Kuasa yang telah memberikan rahmat kepada kita, yang telah memberikan kekuatan kepada kita sehingga pada malam hari ini kita semua bisa hadir bersama Pak D Togo untuk ngaji bersama ya Pak D. Tidak lupa sholawat serta salam kita aturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad Sallallahu alaihi wasallam yang telah membawa kita dari alam kegelapan menuju ke alam terang benderang seperti ini. Pada malam hari ini kita akan mendengarkan wejangan-wejangan dari Pak D Togo. Monggo Pak D, waktu dan tempat saya persilahkan Pak D. Ya, bendina kacau ngaji wae para puasa nana. Baten Pak D, nek boten nggih mboten dugi Pak D. Awalnya ya. Nggih. Tadi maknane ngaji iki ngajeni diri ya. Nggih. Maknane kuwi introspeksi, golek kekurangane nang pribadine dhewe ngono ya. Nggih. Nah, saapi-api ngaji iki bali ning awake dhewe ngono ya. Nggih. Tadi tetembungan ngaji kuwi ya kuwi kudu sesuai karo lakune pribadi. Karena apa? Gusti Allah ngendika ana ing firman-E kuwi alamal insana malan Ya. Gusti Allah iki nggawe kawero, nggawe keilmuan apa wae digelar ning jagat iki. Ning sira padha iso jika ora kuwi ngono lho. Ya ta? Nggih. Akeh sing diajarake amalane Gusti marang sira kabeh gumantung sliramu sing lajari lah ngono ta. Saken apa mboten ngoten? Saya iso apa ora lah ngono ta. Nggih. Nah, diterjemahke sih ya. Oh nggih. Di sini setiap hari ngaji ini apa tidak bosan ya, kita terus terang ya tidak bosan Pak D. Ngaji di sini itu adalah mengkaji diri ya Pak D. Sebaik-baik mengaji itu adalah kembali kepada pribadi, pada diri kita masing-masing. Apa yang kita lakukan, apa yang kita menjadi laku pribadi kita, itulah yang dinamakan ngaji diri ngoten Pak D. Ya. Nah, seperti Allah itu sudah menggelar banyak pengetahuan-pengetahuan yang diberikan kepada manusia Pak D. Seperti dalam firman-Nya alamal insana ma'lam ya'lam. Allah itu memberikan pengetahuan terhadap manusia apa-apa yang belum manusia ketahui Pak D. Lah, sekarang bagaimana tinggal manusianya itu bisa mengambilnya atau tidak ngoten Pak D. Nah, ngono kuwi ya. Tadi maknane sering ngasah jiwa kuwi bangun ketentraman. Tadi hakikate ngaji kuwi bangun ketentraman ya. Ngaji yo kitab apa wae, kitab sing dinulis, ngaji yo kitab sing ora dinulis, yen ora ketemu wae tentrem kuwi jenenge durung iso ngasah jiwane lang ngono. Nggih. Karena apa? Pemene zaman saiki zamane lagi tuji babakan ekonomi, akeh wong do sambat babakan wong dagang, wong tani, wong pengobatan ana ta. Nggih. Wong sing kerjane ning jasa barang kuwi ta. Nggih. Apa meneh sing pejabat ya sambat ngono ya ta. Nggih. Karena apa? Pancen ujiane pancen lagi ngene iki ngono ya karane ya. Nggih Pak D. Dadi foto duwe ati jembar kaya samudra sing luas tanpa batasan ana ta. Nggih. Terjemahke ya. Iya Pak D. Ngaji itu ngasah jiwa ya Pak D. Ngasah jiwa. Jadi intinya ngaji itu entah itu melalui kitab yang tertulis ataupun kitab yang tidak tertulis, hakikat ngaji itu adalah menuju kepada ketentraman Pak D. Ya. Jadi kedua-duanya, entah kitab tertulis ataupun kitab yang tidak tertulis itu untuk menuju kepada ketentraman. Lah, apa yang dirasakan pada saat-saat ini, entah seorang pedagang, seorang petani, seorang pejabat sekalipun merasakan hal-hal yang tidak
seperti mereka inginkan itu adalah semua itu ujian Pak De. Ujian yang harus kita jalani bersama-sama gitu Pak De. Ya. Contohnya gambaran alam ya, alamnya pengetahuan ya. Ini contohnya di pondok pengeki, itu kan toyone semua ya. Contohnya budaya hutan nalikane ngaji, ya lah. Nah hutan ini kita apa? Yang tanggone wong sing ngaji, hutan ini berkait sama pangeran. Karena nek ora ngajeni hutan ini malah ndadekake Molong. anggone manungsa. Karena apa pikirane maneka warna. Iki ngono hutan pe sawahku kelepan ya toh. Nggih. Aku ngene nakat kerja mapit kodianan masuk angin awi lah. Nggih Pak De. Kalau kerja ya ana sing sibuk barang toh. Nggih. Lara mangkat ke hutan. Wah, iki mau kelakan masuk angin iki ya. Nggih. Dadi wis dadi momolo lah ngono. Nggih Pak De. Nek hutan iki digawe berkah. Kuwi nek ngerti papan nanti laku kuwi bakal entuk kanugrahan. Hutan malah dadake sekere batin rohanemu jelas ya toh. Nggih. Awone marake adem, marake tentrem lah ngono ta. Nggih. Terserake barang. Iya Pak De. Lah alam ini adalah merupakan gambaran Pak De, gambaran dari Yang Maha Kuasa ngoten Pak De. Contohnya saja pada saat ini hujan. Kalau hujan bagi orang-orang yang sedang mengaji, hujan ini merupakan berkah dari Yang Maha Kuasa Pak De. Ya. Tapi kalau yang melihat itu orang-orang yang tidak mengaji, hujan ini bisa merupakan molo Pak De, malapetaka juga bagi mereka itu Pak De. Wah, arep nyambut mau bekerja kok hujan, nanti kehujanan masuk angin. Wah, kok hujan nanti sawah saya kebanjiran dan lain sebagainya. Itu pandangan hujan terhadap orang-orang yang tidak mengaji Pak De. Ya. Tapi bagi orang-orang yang mengaji, hujan ini merupakan berkah. Jadi orang yang mengaji menganggap hujan ini berkah, sehingga dengan adanya hujan itu nanti bisa menjadikan tentram hati kita, gitu Pak De. Ya. Tadi senjane hutan, angin, barang ya. Jadi kalau panas barang ya disambut nganggo istilah rasa kasih sayang kuwi ndadekake sumber energi kaya menungso. Tapi nek kuwi didadekake bakal dadi bencana, ya bakal dadi bencana lah Pak. Nggih. Karena apa? Sing jenenge alam semesta iki tergantung menungsane. Janjane udan iso dadi berkah, angin barang ini dadi berkah. Karena kok saiki dadi bencana karena mulai menungso sing kakean olah ya. Nggih. Contohnya wit-wit dadi kori rati tanduri ya. Nggih. Akhirnya kebanjiran dari udan ya. Nggih. Nekake angin karena apa? Wit-witan karo mergane saiki tanah iki wis dadi tanah gersang ora subur kaya jaman biyen ta ora. Nggih. Jaman biyen iki jeneng tandurane kan angin bako ya ora robo Nggih. ya. Nggih Pak De. Apa mergo tanah isih subur ngono ya. Nggih. Lah saiki kabeh dibangun dadi kaya perkotaan. Makane saiki bumine dadi gersang lah ngono. Nggih. Tapi solusine solusine ya ayo bali ning zaman ajaran biyen uri-uri kabudayan zaman biyen kudu sregep nanduran terus carane sregep mupuk tanah meneh cukup kanggo kompos dan subur ngono ta. Nggih. Kaya alam iki bali normal meneh ngono ya. Nggih. Ya terserah ya. Nah, untuk menyikapi adanya hujan ini tergantung bagaimana kita menyikapinya Pak De. Kalau hujan itu kita sikapi sebagai keberkahan dari Allah Yang Maha Kuasa, itu hujan juga merupakan berkah bagi kita semua Pak De. Tapi kalau kita menyikapinya hujan itu sebagai malapetaka, maka hujan itu juga akan menjadi malapetaka untuk kita semua itu Pak De. Nah, kenapa kok tanaman-tanaman yang sekarang itu terkena banjir ataupun kena air hujan ataupun angin itu
mudah untuk roboh. Karena apa? Karena tanah sekarang itu sudah tandus Pak De. Semua sudah dibangun, sudah didirikan bangunan-bangunan yang menyebabkan tanah itu gersang, ngoten Pak De. Nah, bagaimana untuk mengantisipasi hal seperti itu? Marilah kita kembali kepada masa yang lalu Pak De. Zaman leluhur dulu kita gemar menanam lagi Pak De, gemar memupuk tanah biar supaya tanah itu subur Pak De. Ya, kalau ini orang pupuk yang kita kompos sama dia ya. Saya kira lemari sama kompos, menarik bahan-bahan. Kimia namanya. iya Pak De. Ada pengen seramu sampai ketanduran subur makmur macam dia. Yuk kali orang macam dia namanya. Oke. Jadi kita kesana zaman lagi dan gawe ya, mandung sana kiri. Oke Pak De. Makanya kalau pengen terakhir, lakukan ilmu sing belum mengapai ini. Aku aslinya biasa zaman kemudian nanti ilmu tujuh terlatih ini sama wajib lah orang. Iya. Cuma kece karena pencapanan kita jawab ya. Iya Pak De. Nah, maka dari itu kalau kita memupuk tanaman, kita sering-sering memupuk dengan pupuk kompos Pak De. Pupuk kompos atau bahan alami supaya tanamannya itu bisa subur Pak De. Ya sekarang ini kebanyakan manusia memberi pupuk pada tanaman itu pupuk-pupuk kimia Pak De, sehingga semua menyebabkan kerusakan-kerusakan yang ada seperti ini Pak De. Ya. Masalah alam bisa rusak seperti ini itu juga karena perilaku manusianya sendiri itu Pak De, yang menyebabkan alam seperti ini. Kalau kita kembali kepada masa lalu, kita bisa berbudi pekerti luhur terhadap alam semesta, itu nanti akan kembali, alam itu nanti subur kembali Pak De. Ya, ada jelas ya, dan cerah benar dari melawas demi merah semata-mata oleh keuntungan gitu Pak ini. Anak yang mikir tambah gorengnya ya. Contoh lemak yang diperlakukan pupuk zaman biyen dene kompos kuwi tanah dadi subur ya ta. Otomatis ge jangka panjang kuwi nggih panguripan kuwi ya luwih awet ditimbangane carane dipaksa nganggo kimia hasilnya pancen apik ananging sampe burine kurang apik kuwi gambarane babagan pertanian ya. Menungso ya ngono ya. Menungso kene rajin pupuk nganggo budhe pekarti sing lakune sesuai ya dadi apik lah ngono. Iya Pak De. Jadi orang-orang zaman dahulu itu dalam hal pupuk memupuk tanaman ya Pak De, itu tidak hanya sekedar mengambil hasilnya saja, tapi juga memikirkan jangka panjangnya Pak De. Kalau orang-orang dahulu memupuk dengan kompos itu ya subur, tapi hasilnya kurang memadai walaupun kurang dibandingkan dengan pupuk kimia ya Pak De. Tapi jangka panjangnya itu nanti tanah akan menjadi subur Pak De. Nah, zaman sekarang, orang-orang zaman sekarang itu kebalikannya. Orang zaman sekarang itu memupuk pakai pupuk kimia biar supaya hasilnya berlipat ganda Pak De. Tapi nanti jangka panjangnya akan merusak tanah itu sendiri Pak De. Aduh Pak De, aduh Pak De, ketemu Pak De, kok dalam pertanian. Ada tak? Oke Pak De. Pertanian secara rohani lah orang. Iya. Ayo, tetap apa? Tambah izin ya. Nah, masalah pupuk memupuk ini tadi begitu juga dengan manusia. Kalau manusia itu sering dipupuk dengan budi pekerti luhur, maka nanti tingkah laku manusia itu juga akan bisa mendukung pelestarian alam ini tadi. Monggo, barangkali yang hadir di sini ada yang bertanya, silahkan bertanya disampaikan kepada Pak De Togo. Monggo Kang, monggo. Saya Pak De. Terkenal ke sini. Untuk Bino saking Gamping Pak De. Saking Sleman. Jadi yang kalau bahas ke Jawa gitu. Dan itu kadang luar itu kesesok Rasulullah melalui wonten Jawa. Adalah pasal tentang gelan
gamelan terus napa nggih otomatis gresula lah pripun supados mboten gresula ngono iki Pak. Itu Pak. Tenang toh. Iya Pak De. Ngepas Pak De. Pas. Bahasa sing dadi pertanyaan kowe delare tadi ana tenan lho. Iya Pak De. Dadi kabeh salah yen ana kalau emang ngene iki cepet-cepet disadati diselawati ya. Minimal ya maca syahadat apa maca sholawat. Selesai kasampurnane sing kuwasa ki lagi mutu utane gawe berkah kanggo makhluk sing butuhake banyu lah Iya. wong sing butuhake banyu ki ya menungso ya kewan ya wit-witan kabeh Bu. Butuh banyu. Makane kepentingane pribadi iki dikalake kepentingane sing luwih akeh. Ngono ta? Iya Pak De. Aku nek sliramu wis ora ngersula, utane iki dadi sedulurmu. Dadi nek dipapan kepenak. Contohnya pas ada mangkat kerja kok ujian kadang sliramu wis dulur. Utane kuwi kayak kesempatan paling ora yang mandek delok ngono ta. Apa tekan bentuk kawean ya. Nggih. Utane kuwi mbok nesoni samsoi ujian sliramu. Nggih Pak De. Nggih. Nah, kalau coba kabeh tau jan sama mandek to. Pun. Nggih. Kan dulur ngono ta. Pun Pak De. Tok kadang dibantu men mandek Pak De. Nah, walaupun Nggih. ya. Nggih. Makin ya. Nggih. Ini tadi dari Kang Ontoguno dari Sleman bertanya. Kang Ontoguno mengatakan kalau sering turun hujan ya Pak De, itu bagi Kang Ontoguno itu merupakan kendala, terutama setiap mau bekerja ya Kang Ontoguno. Nah itu bagaimana cara mengatasinya ngaten Pak De? Nah Pak De menjawab, lah kalau terjadi turun hujan maka kita harus menyaksikan turunnya hujan tadi, disahadati, disolawati. Kita saksikan kesempurnaan Allah yang Maha Kuasa yang telah menurunkan hujan, menurunkan keberkahan untuk semua makhluknya yang membutuhkan air ya Pak De. Ya. Seperti manusia, tumbuh-tumbuhan, hewan itu semua membutuhkan air Pak De. Itu berkah untuk semuanya itu tadi. Kalau kita sering menyaksikan adanya turun hujan itu nanti hujan itu akan nyedulur kepada kita. Nyedulur apa ya Bu? Bersahabat. Hujan itu nanti akan bersahabat kepada kita. Kalau kita sudah bersahabat dengan hujan, toh itu nanti hujan juga enak bagi kita Pak De. Hujan sewaktu-waktu kita turun itu tidak menjadi kendala bagi kita. Bahkan kalau kita mau bepergian, kalau hujan itu sudah bersahabat dengan kita, maka hujan itu akan berhenti dengan sejenak Pak De. Iya, kesempatan. Memberi kesempatan pada orang yang sudah bersahabat dengan hujan itu tadi Pak De. Contohnya dong ya. Nggih. Tadi saya jenenge ngaji alam yang ngene iki ya ta. Iya, Pak. Kaya dene perjalanan kita pakai ilmu kan terus diramu kabeh sing durung kok ngerteni ngono ya. Nggih. Maknane yo ngene iki. Oh nggih. Nanti kabeh sing dungo biar ning alam dunya iki kabeh dadekno kail Muan. ora kok sekadar maca ning Al-Qur'an sing nulis kae ora kok sekadar maca buku lah ngono ta. Nggih. Kabeh iki dadi kajian. Nek ade bali ning pangeran pancen kabeh iki ora ana apa-apa sing ana ning Gusti Allah. Ade apa wae kuwi sing obake ya Gusti Allah. Alame sing obake ya Gusti Allah. Lah ngono ta. Nggih. Senajan sliramu ngaji ing jenenge syariat tarekat hakikat malaikat kuwi ya kabeh obake Gusti Allah. Nah, nek ora kakak kaya mangkene lah ngono ta. Nggih. Kata-kata tadi jelas dong. Oh. Nah, mana ya? Iya. Ini tak apa kayak kesempatan ya. Nggih, enter sangerin. Nah, Jadi yang namanya ngaji ini seperti ini ngaji alam ini adalah upaya Allah dalam memberikan pengetahuan yang belum diketahui oleh manusia seperti ini Pak De. Ngaji alam seperti ini Pak De. Contohnya ya seperti yang disampaikan Pak De ini tadi. Jadi ngaji tidak hanya melalui kitab-kitab yang tertulis saja Pak De, tapi kitab yang tidak tertulis seperti ngaji alam ini, turunnya hujan, bagaimana cara kita ngaji ya kita saksikan hujan kita saja. Jadi selawat seperti itu Pak De. Itulah ngaji alam seperti ini. Monggo barangkali ada saudara-saudara yang ingin bertanya silakan bertanya lagi monggo. Nggih. Kula
untuk salam. Bahasa Indonesia nggak? Nggih. Saya untuk salam dari Alur Karanganyar. Ya. Dari Tangredi. Ini kau nggih disinggung babagan ekonomi. Dan ini akhir-akhir ini kan sedaya hampir sedaya nyinggung dan seret. Ya. Nah, ini kadang-kadang itu kita ini sudah ngaji pendidik, tapi kadang-kadang itu goro-goro ekonomi ini rotok seret itu menjadikan hati kita itu kadang-kadang itu rada ngresula. Nah, niku saya ini pripun sih. Apa pasti tak Apa semua Pak De? Nggih Pak De. ada yang ngajine sesuai kalau ya. Sesuai pas Pak De. Kalian katakan kalau balik ke laut sejatine kuwi pancen dikasih patok bangun kene landonya pancen disibuke karo pekerjaan donya ya. Nggih. Makarya boleh nafkah nggih pangkot jiwa bila kesibukan ya. Nggih. Ana yang kesibukan iki yang berubah dadi peribadahan kuwi sejatine kuwi iso digawe kanthi rasa seneng. Kalau iki intine seneng. Nggih. Nek seneng mesti duwe ketentreman ya. Nggih. Kawinan hobi gawe amung ya. Nggih. Sebenarnya hobi itu ora bakal bosen, ora gampang jenuh. Tak kayak contoh-contohnya mau mancing ya. Mau mancing aja sebenarnya udah malam-malam lewatnya kan dia betina yang bangga mancing. Seneng Pak De. Apa kaitannya? Seneng. Senang. Oh, nggih Pak De. Oh, nek sekolah senang akhirnya ben lomat rame nek pinggir kali mancing yo oleh iwak. Nggih Pak De. Nek mancing lah uji kesabaran ya. Wong dodolane yo uji kesabaran. Kuwi yang pengen diramu carane dagange carane ngono hasil kanthi apa sing mbok sangka iki ndak apa-apa kok hasil pancen bomo dorong nembus ta ngono ta. Nggih. Tapi ya carane nembus dan nembus aja nganggo pamrih apa-apa. Dirame cukup dilakone dikerjake disadari iki aku opah-opahe sing kuwasa. Iki aku boleh tahu buat jiwa. Oh, baik sing kuwasa. Tak seksene rezekine anak bojoku sampurna. Kanggo bangun buat jiwa kang berpaku sesuatu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi Muhammad rezeki sing lancar sing sarwa gampang sampurna digoneng nangan pulang ngono ta. Nggih. Nggih. Nah, penjeleng-eleng ku sabto ya. Nggih. Nggih, lancar jeleng-eleng ngono kuwi ya. Nggih Pak De. Tapi najana sliramu wis salah Tuhan, sampe ra pedhot kasarane kok durung hasil. Mergo penyaksiane durung sampurna. Dereng pas ya Pak De. Durung pas ya. Nggih. Berarti nek perlu sinau meneh lah. Nggih Pak De. Terima ya. Coba lah ya. Oh nggih, nggih Pak De. Nah ini tadi pertanyaan dari Kang Onto Salam dari Karanganyar. Ini masalah ekonomi Pak De. Ekonomi kalau masa sekarang ini kan termasuk sulit Pak De. Nah itu menjadikan kendala ataupun menjadikan Kang Onto Salam itu tadi menggerutu Pak De. Nah bagaimana cara mengantisipasi hal seperti itu? Ngoten Pak De. Nah caranya Pak De tadi menyampaikan kalau hal seperti ini jadikanlah kalau kita bicara masalah ekonomi itu berarti ada kaitannya dengan pekerjaan Pak De. Nah, jadikanlah pekerjaan kita itu sebagai hobi Pak De. Kalau kita sudah menjadikan pekerjaan itu sebagai hobi, itu nanti tidak akan ada rasa jenuh karena udah hobi Pak De. Tidak akan ada rasa menyesal apalagi menggerutu Pak De karena sudah menjadi hobi Pak De. Contohnya seperti kalau orang memancing Pak De. Dalam sehari itu orang memancing walaupun tidak mendapatkan ikan, toh setiap hari akan memancing karena itu sudah menjadi hobi Pak De, merupakan kesenangan mereka Pak De. Nah, karena kalau kita sudah menjadikan pekerjaan sebagai hobi, terus pasti itu akan menjadi kesenangan kita apa yang kita kerjakan Pak De. Toh kalau kita sudah berdoa, sudah berusaha ini dan itu, tapi kok
dalam hal pekerjaan ekonomi kita masih seperti itu, berarti doa kita belum menembus kepada Yang Maha Kuasa, Pak Di. Nah, piye caranya, bagaimana caranya biar supaya doa kita itu menembus ya? Kita saksikan Pak Di, doa pekerjaan ataupun ekonomi ya, kita saksikan, kita sahadati, sholawati. Setelah itu kita cuman menjalankan apa yang digerakkan oleh Allah gitu Pak De. Kita menjalankan, kita berdoa, kita berusaha. Nah gitu aja Pak De, dengan sahadati, sholawati. Toh itu nanti akan menghasilkan hal yang indah bagi kita Pak De. Supaya seliramu dagangannya lancar, jadi dagang kamu kok dagang ya nih? Dagang Pak De. Dagangannya apa? Sementara ini sate kambing, kali air minum, air amanah nih Bu. Nanti total niati kami bangun ikan ya. Oh iya. Jadi lah sumber bangun ikan. Iya. Termasuk pangan barang sumber bang. Dan seliramu pengen laris juga sering tolak nasi mau kakulane laris ya. Oh iya. Misalnya orang tukang sate pak laris jamak seliramu tolak dongak mau ke laris terus. Seliramu yuk ketularan laris ya. Oh iya. Terus mau dolan yang warung sepi-sepi dongak mau laris kafe ini totalan. Oh iya. Tadi syaratnya mau jalan lancar tapi ya putus satu dongak ini mau dong. Betul. Ojo suari ya. Kita ngane laris bajingane malah pada laris. Malah karena lari aku ora ya Pak De. Punya komedi kae. Ana ngono ya. Iya Pak De. Ana ngono ya. Iya. Ati kudu seneng ya. Iya. Nek tanggane laris kudu seneng. Iya. Dongake. Nek tanggane sepi ya dongake supaya laris ya. Iya. Aku ini mau rezekine dadi lancar ya. Iya Pak De. Makane wong dodol ngono kuwi nek kancane laris lah dok. Mesti anyel loh rasanya. Anyel, Pak De. Ya lah. Cemburu Pak De. Iri Pak De. Ada curiga. Curiga. Wah, hai pesugihannya apa kayak Pak De? Oke. Lah ini Kang Onto Salam ini kebetulan dagangnya dagang sate kambing dan air mineral amanah Pak De. Nah itu harus diniatkan untuk dagang air kehidupan ya Pak De. Dan sumber kehidupan di situ Pak De. Nah kalau bagaimana agar supaya dagangannya laris ya, Kang Onto Salam sering berkunjung kepada warung-warung yang ramai Kang Onto Salam. Doakanlah warung-warung yang ramai itu agar supaya tetap ramai terus gitu. Setelah Kang Onto Salam mendatangi warung-warung yang laris dan mendoakan agar tetap laris, Kang Onto Salam juga mendatangi warung-warung yang sepi, mendoakan agar warung itu biar laris seperti warung-warung yang ramai itu tadi. Ngoten Pak Di. Nah, tadi yang dino Jumat misalnya siramu keliling-keliling bulan memantau ya. Di semua dodol-dodol dipilih ditongani ya. Ya penjara di gaya wong aku itu dodolan sampai Pak Mas dongak sing nape. Ya. Nah, ini foto cara-caranya nandur dhisik ya. Jadi ramu anak foto kudu duwe tanduran wong dodol ya dongakne wong dodol. Oh, ngoten. Contohnya ngono ya. Iki tak ulang ngene iki malah ada tak ulang penandongan-dongane ngono ki tak. Dereng berarti. Ngono ya. Sing wau dereng kula terjemahke Pak. Nah yang tadi masalah mendoakan warung-warung yang sudah ramai ataupun yang masih sepi, itu tadi kita biasanya kalau ada warung yang ramai biasanya iri ya Pak De. Iri, curiga dan lain sebagainya. Wah itu kok warungnya ramai sekali, dukunnya dari mana? Wah warungnya kok ramai sekali, pesugihannya seperti itu Pak De. Nah sebenarnya hal seperti itu yang tidak boleh kita lakukan. Kita harus melakukan seperti yang disampaikan Pak De Togo ini tadi, Kang Onto Salam kalau hari Jumat itu berkeliling-keliling. Keliling-keliling melihat warung-warung, kalau ada warung yang ramai didoakan agar tetap ramai. Kalau ada warung yang sepi didoakan biar warung ini bisa ramai, bisa laris gitu ya.
apa yang sudah kita tanam, kita itu nanti akan mendapatkan hasilnya, Pak De. Jadi kalau kita ingin ramai, ya bagaimana cara kita biar supaya warung kita itu ramai seperti yang disampaikan Pak De ini tadi, Pak De. Ya, tadi iki acarane rada beda ya. Lah sing ajare kon siramu kon keliling nang ngene wong dakolan kae nyaman dadi wong itu kon ya ta. Nggih. Aku kalau nyebar syarat. Syarat. Samane lah. Nggih. Nomor rame nang lek kon gawe syarat. Supaya sepi lah ta. Ana dhewe swali malah gawe rame lah ta. Nggih. Ah, tapi foto bener-bener dhewe dhewe berpenampilan beda karo liyane lah ta. Iya, Pak De. Lah, kalau kita datang kepada dukun, kalau melihat ada warung yang ramai, biasanya kalau dari dukun itu diberikan barang ya Pak De, diberikan syarat. Kita pura-pura membeli, tapi dalam membeli itu tadi kita menyebar syarat yang dari dukun tadi biar supaya warung tadi yang semula ramai bisa sepi, Pak De. Tapi ajaran yang disampaikan Pak De Togo ini lain. Kalau ada warung yang ramai, kita doakan agar tetap ramai, tetap laris. Kalau ada warung yang sepi, kita doakan biar warung yang sepi itu tadi bisa menjadi warung yang ramai, warung yang laris, ngoten Pak. Kalau ya. Nggih. Kayak aja terus lumayan, muka-muka tadi pengertian kabeh ya. Amin. Kena terus. Kabul. Pikiran ngono ya kadang-kadang ya. Nggih, Pak De. Pikirane disoten ya apa-apa ya. Oh, soten, Pak. Kula pelancar nggih Pak De. Ya. Satu orang deker barang ada pendekatan mana lah. Yo, ada pertanyaan lagi apa tidak? Monggo. Oke, Silakan. lagi Pak De. Ya. Masih berkaitan dengan pekerjaan ya. Ya. Kita harus bersikap bagaimana jika melihat ada teman kita yang berperilaku tidak baik, maksudnya mungkin merugikan tempat kerja atau apa itu, sikap kita harus bagaimana sementara kita mengetahui itu. Berarti Dibalas kan beberapa kasih. Senajan sinamu dakawe Allah, alasan ngago keminta ape, ngago kelembutan. Apa menade menungso biasa tambane narekane para nabi yen dikawe Allah kuwi ngono ya. Dadi senajan dikawe Allah tetep dhewe kudu kebujangan jenenge kudu pekati, kudu ditongake apik, moga-moga sing gawe elek para aku nang oleh hidayah. Supaya orang gawe dosa lah ngono ta. Nggih. Contohnya ngono kuwi. Dadi kusnudane tetep sing apik-apik wae ngono ya. Nggih. Tur rasa derekan, maknane rasa derekan aja dipikir kadang gue nek dipikir gue tadi penyakit akhirnya gawe sial lah ngono ta. Nek sliramu digawe ora dikerjane tetep mesem boyo ngurus sing kerjane mumet dhewe. Nggih, Pak De. Takok aku ki ketemu karo ki kepati-pati. Kok kowe ki malah menang wae tak apa-apa kok menang wae jajane mau apa tak. Sing penasaran ta. Nggih. Nah, kowe kesempatan kok wedang ilmu ning ngene iki. Ngono ta. Ya ta. Akhire siramu sajadarake lah ngono ta. Nah, dadi nek sajadarake siramu wis acak-acak ora dalan sing dalan sing apik lah ngono ta. Nggih. Ngono ya. Lah ya. Nggih. Lah ini dari Kang Antagono Gamping. Bertanya lagi masalah pekerjaan Pak De. Tadi pertanyaannya kalau dalam hal pekerjaan ada orang lain yang berbuat jelek, berbuat tidak baik terhadap Kang Antagono itu sikapnya bagaimana? Ngoten lho Pak De. Lah, ya sebagai Kang Antagono seperti yang disampaikan Pak De Togo ini tadi, kalau ada orang lain yang berbuat tidak baik, kita balas dengan perbuatan yang baik Pak De. Harus dengan ulas asih, dengan kelembutan Pak De. Kita doakan orang yang berbuat tidak baik pada Kang Antagono tadi biar supaya sadar, biar tidak selalu berbuat seperti itu. Nah, kalau orang tidak senang pada Kang Antagono, berbuat tidak baik kepada Kang Antagono, sedang dilakukan terus, sementara Kang Antagono tenang-tenang saja malah ketawa-ketawa, nanti orang yang berbuat tidak baik itu tadi akan penasaran Pak De. Loh, kenapa saya itu sengitnya minta ampun kepada panjenengan, tapi kok kenapa panjenengan itu
tenang-tenang saja malah bahagia malah tersenyum. Apa ilmunya kan seperti itu Pak De. Ya. Nah kalau orang sudah bertanya seperti itu giliran Kang Antagono memberikan wejangan ilmu seperti ini Pak De. Ngoten Pak De. Bener lho ya. Nek sliramu dikei banyu, tawane wong, sliramu balas ngekei banyu matang ya ta. Nek sliramu dikei banyu peceren, sliramu ngekei banyu lagi ngono ta. Oh iya. Nek manis apa kopi ya ngono ta. Iya. Sapa susu lah ngono ta. Tadi berarti sliramu dikei air tuba tetep balas air Susu. susu lah ngono ta. Nggih. Tadi aja ngersula ngono ya. Nek wong jaman saya lek ngersula, tewas sliramu tak kei banyu susu. Sliramu balas dengan aku banyu toba, kurang ajar ngono. Nggih. Ah, saudara lo ya. Heeh. Ah, terima kasih ya. Kalau kita diberikan air tawar, air tidak matang, berilah orang itu air yang manis Pak De, air yang matang Pak. Air yang matang ya Pak De. Ya. Air yang matang, air yang sudah matang. Kalau kita diberikan air comberan, berilah orang itu air yang manis, teh manis dan lain sebagainya Pak De. Ya. Jadi janganlah kita menggerutu hal-hal seperti itu. Jangan seperti ada unen-unen seperti ini Pak De. Masa air susu dibalas dengan air tuba, jangan seperti itu Pak De. Ya. Jadi kita harus lebih baik walaupun kepada orang yang tidak baik kepada kita. Ngoten Pak De. Ah, ngono ku ya. Nggih. Nek kita lah. Ada lagi ndak pertanyaan? Monggo. Mboten ketinggalan Pak De. Ya, ya. Berarti aku ngenake wejangan marang sliramu kabeh kuwi yen ana sahabat kotane. Kalau carane Pak ketoko kuwi jane menungso betutur kok nek bisa macam kaya mrene ngono ya. Nggih Pak De. Nek menungso kok nyatane beda. Nek beda kok ya nyatane menungso lah ta. Ora wale padha ngono. Bola-bali padha wae Pak De. Intine menungso, intine jin, kabeh makhluk alam semesta kuwi pun paling ibadah karo sing kuwasa ya. Nggih Pak De. Sinajan jin kuwi temekane sliramu nek ajak-ajak ibadah kuwi jenenge ya kakek budi pekarti marang Gustine lah ngono ta. Nggih. Sinajan menungso kebiare kaya carane kaya wong sing alim nek ajarane kok nduduke barang sing ala kuwi jenenge ya durung mesti kesifatane mah nungso lah ta. Nggih. Dadi intine wis rasa do bingung. Aku diutus pangeranku kok kaya jangan kaya mangkene iki aku kon netepi titahe sunatullah sing kuwasa lah ngono ta. Nggih Pak De. Nah, perkara mengarane sliramu sinau karo demit, karo den, ngono kuwi sing penting lah ya dodone dalan apik lah ngono lah. Nggih Pak De. Ah, daripada kajar karo menungso malah kok diajari angkaramu karo anak cilaka. Silakan Pak De. Ah, ngono kuwi jenenge ya. Nggih. Nah ini Pak De Togo mengajarkan, memberikan wejangan seperti ini. Ini Pak De Togo ini manusia atau bukan? Kalau bukan manusia kok bisa memberikan wejangan seperti ini? Kalau manusia ya memang ya manusia ya Pak De. Ya. Nah karena bisa memberikan wejangan seperti ini. Entah itu jin ataupun yang lainnya memberikan wejangan-wejangan seperti ini. Wejangan-wejangan ini merupakan pemberian budi pekerti luhur kepada sesama Pak De. Jadi walaupun jin ataupun manusia intinya diutus oleh Allah di dunia ini hanya untuk beribadah kepadanya Pak De. Ya. Ngoten niku. Entah itu demit, jin dan lain sebagainya, kalau kita itu kalau mereka itu mengajak kepada Tuhan, mengajak dekat kepada Tuhan, berbudi pekerti luhur, yaitu merupakan titah Allah yang diutus oleh Allah sebagai sunatullah untuk menjalaninya Pak De. Ya, karena apa? Lebune dimensi kaet kaya sukina ini kira gampang ya. Jadi manggil aku ya ora sembarangan ya ta. Nggih Pak De. Nek kekuatane kaya ini sukina kate menungsa kuwi mesti ana watese ya ta. Nggih. Nek jenenge kaya kaet kok sing kuwasa kuwi tanpa watesan.
nyatane bocah-bocah sing arek kene ya wis ngerti to piye carane gaib dalam bergerak lek ngono to. Nggih Pakde. Beda karo dayane menungso nalika opal ngono to. Enten Pakde. Menungso kuwi dikai wewatesan karena apa isih kegawa watak kasar. Ya lah. Lah nek kadang makhluk gaib kuwi sifate alusan kaya dene asep lah ngono to. Nggih. Nah, kuwi kabeh duwe kekurangan, duwe keluwihan dhewe-dhewe. Menungso arep belajar nembus ning alam jin kuwi yo lakune yo ana ora sembarangan. Lakune yo kudu tapa brata. Jin yo ngono kok. Jadi arep nembus ning alam menungso yo kudu riyato, kudu tirakat, ora sembarangan lah ngono to. Kabeh kuwi mbuktekne kekuatane dayane sing kuwasa lah ngono to. Nggih Pakde. Kok aku jedoleng kene karena pancene jamane kudu jemedhel lah ngono ta. Nggih. Ngono kuwi tadi rasa kuwatir nek aku pancen ngajarake babagan bener kanggo urip kaya lakonono. Wadene ana-anane sing tak ajarake yo tinggalen lah ngono ta. Nggih. Dadi bebas-bebas wae lah ngono ta. Nggih Pakde. Dene kok ana wong sing gandel, wong sing ngesel, aku kok belajar karo sugene wong sing ngajar jen ngono ta. Nggih. Malah kok cilaka ngene ya. Kuwi penganggap kamu berarti keyakinanmu kuwi cara carane cek diwatesi nganggo akal pengertianmu lah ngono ta. Nggih. Nah, awang kabeh iki dicipta, gaib dicipta, nyoto ya dicipta to, kabeh sam. Wah, nah, Nggih Pakde. lah besok tete wajine ya jenengane Sukina wis lebur kok alam suwunge ning alam isi besok iso ngajarake langsung karo sliramu nek sementara iki pancen isih ana daya gaib sing dienggo karo napa ajarane kuwi ben bener-bener murni ngono lho elah. Nek menungso kuwi ana watesane ngajari terkadang sing ana hawa nepsune sing kegawa lah ngono ta. Tapi nek barang gaib wis tanpa pamrih nalikane muncul ning alam donya berarti pancen kuwi salah dikenyadarake sifate mah salah ngono ta. Akeh banget terjemah kaya Nyata mboten iki Pakde. tekane. Nggih. Lah ini Kang Sukino masuk ke dimensi gaib ini memerlukan laku tirakat yang luar biasa berat Pakde. Tidak sembarang bisa melakukannya Pakde. Ya. Nah, karena apa? Karena kalau dengan kekuatan seorang manusia, seorang Sukino itu terbatas Pakde. Ya. Nah, tapi kalau kekuatan gaib itu sudah tidak terbatas Pakde. Ya. Nah itu makanya dengan menggunakan kekuatan gaib seperti ini, kalau Pak De Togo mengajarkan kepada kita dalam hal kebenaran ya dipakai ya Pak De. Kalau mengajarkan hal-hal yang tidak benar ya tinggalkanlah seperti itu. Jadi dalam hal ini semuanya itu merupakan kesempurnaan dari Yang Maha Kuasa. Kenapa kok Pak De Togo jumedul ya Pak? Keluar atau rawuh pada saat-saat ini memang ini waktunya untuk rawuh ya Pak De. Untuk rawuh, untuk memberikan pencerahan-pencerahan diutus oleh Yang Maha Kuasa memberikan pencerahan-pencerahan kepada manusia. Ngoten mawon Pak De. Ya. Cukup ya, ya sana ya. Kayak saya ditata lungguh sing apik, pikiran barang-barang. Lungguh sing tenang, pikirannya yang kene aja yang dia-dia. Nggih. Lebune sadurunge rasa pribadi ya. Pateni mboten Pakde. Ora. Rasa Soten. tukang sote yang mele patra apa ya. Nggih. Siapa deh? Ikuti ya. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Wala wa nyebut asmane Gusti Allah.
kelawan nyebut asmane Gusti Allah kang paring kasih sayang kang paring kasih sayang sing kawelasan dhateng kita sing kawelasan dhateng kita lan kanthi nyebut asmane Gusti Allah lan kanthi nyebut asmane Gusti Allah kang paring daya kekuatan kang paring daya kekuatan dhateng kita sedaya upayane Gusti sedaya upayane Gusti kula suwun Gusti kula suwun Gusti mugi kita sedaya mugi kita sedaya diparingi istiqomah kalawan nindakake risalahe manungsa kang gadahi jejibahan ning alam donya iki kula sempurnaaken kelawan waosan kula surat al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kalawan Kanjeng Nabi Muhammad kang paring syafaat dhateng kula kula hadiahaken bacaan Al-Fatihah dhateng panjenengan Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kalawan Nabi Khidir kula hadiahaken bacaan Al-Fatihah niki dumateng panjenengan Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kalawan Sultanul Auliya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani Syekh Hidayatullah Gunung Jati kula hadiahaken bacaan Al-Fatihah niki dhateng panjenengan Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dumateng sedaya leluhur simbah-simbah kula tumurun datang tiang sepuh kandung kula lan sedaya guru-guru kula kula hadiahaken bacaan Al-Fatihah niki dhateng panjenengan Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kagem sedaya makhluke Gusti ya manungsa ya kewan ya wit-witan sakabehane isine langit bumi kula hadiahaken bacaan Al-Fatihah
Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kagem para malaikat, Kagem para malaikat, khususé malaikat Jibril, malaikat Malaikat Mikail, malaikat Israfil, Malaikat Israfil, malaikat Israel, Kula hadiahkan bacaan Al-Fatihah niki. bacaan Al-Fatihah niki. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu Rasulullah. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Abdul diberi falangan tahu. La Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahu Akbar. La ilaha La ilaha illallah. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim.
الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Saiki padha mlebu ning alam kemahasucian Allah Subhanahu wa taala kelawan maca subhanallah dihayati diresapi mlebu ing sajroning telenge kalbu. Tarik nafas dalam-dalam, keluarkan dengan bacaan subhanallah. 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 Tarik nafasnya dalam-dalam. Subhanallah. Rasakan kesucian kelembutan rasa Tuhan. Subhanallah. Lembu dan kesucian pengerang. Akale nafsune jasade ditoto kalawan kemahasucian pengerang. Subhanallah. Lapu engkang kepercayaan pangeran kalawan jeput hamdalah tarik nafas jero metu alhamdulillah. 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 Disekseni aku malik pangeran kelawan jemput Allahu Akbar. Tarik nafas dalam-dalam keluar dengan Allahu Akbar. rasakan seluruh alam semesta. Isi langit dan bumi ini adalah kebesaran yang maha agung. Serahkan daya upayamu adalah daya yang maha penggerak daya, yaitu Allah Subhanahu wa taala yang memiliki daya kekuatan untuk dirimu. Pasrahkan semuanya, bahwa kita tidak punya daya upaya apa-apa kecuali daya Allah Subhanahu wa taala. Dengan kekuatan Allah kita baca di dalam hati, kolbu, pikiran dengan membaca la haula wala quwata illa billah. La haula wala quwata illa billah. Semoga di malam ini seluruh hajat kita dipermudah. Amin. Baik sarana perekonomian, baik secara sarana hubungan antar keluarga, antar masyarakat dan antar seluruh makhluk alam semesta. Dan membaca ya mujibud da'wat. Ya mujibud da'wat. Ya
Ya mujibud da'wat. Ya mujibud da'wat. Demikianlah pada malam hari ini wejangan-wejangan yang sudah disampaikan Pak Toko berserta zikir bersama kita. Semoga bisa bermanfaat, bisa menjadi pencerahan untuk kita semua. Cukup sekian, akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sagung itu mati rahayu. Rahayu.